Sundowns bayithathile ileague, bafuna i-Champions League. Emva koko batinge batshone. Ibhola intle yahlala emnatheni. Mayale! Defense yeSundown yabanjwa ilele ngasemva. Ziza kutshintsha ke ngoku izinto. 30th June Stadium. ISundown bekufuneka uba noko amehlo asebholeni. Induli iza kunyuka umnqantsa ke ngoku. Induli iza kunyuka umnqantsa ke ngoku. Uba yena uthi kudala ndifuna ufaka inqaku, Aubrey Modiba uyabuza uba kwenzeke ntoni na madoda. Seyiphazame phi yonke le nto? Fiston Mayele. Bhola ende edlalwe ngasemva uwa ngapha ko-center line. UMayele wafika wayishilda laa bhola odwa ogqiba wayithatha wayibeka phambili. Sikwarishe kakuhle laa bhola. Aubrey Modiba ayibona impazamo eyenzileyo, yathathwa laa bhola ngakuTeboho Mokoena. Abethwa ngaphakathi wayisika ngecala lesihlangu uFiston Mayele wayibeka ngaphakathi emnatheni, zatshintsha izinto. ISundown ngoku iye zaba phantsi koxinzelelo ukuba ngabo ekufuneka belungise le nto.